Matthew 3:17. Ug ania karon, usa ka tingog gikan sa langit nag-ingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga, kaniya may kalipay ako. Matthew 3:17. Marcos 1:11. Marcos 1:11. Ug gikan sa langit miabot ang usa ka tingog nga nag-ingon, ikaw akong anak nga pinalangga, kanimo may kalipay ako. Marcos 1:11. Lucas 3:22. Lucas 3:22. Lucas 3:22. Ug diha kaniya mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawasnon ingon sa salampati ug gikan sa langit miabot ang tingog nga nag-ingon, ikaw akong anak nga pinalangga, kanimo may kalipay ako. Lucas 3:17.